Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asón beggún, bála asón? Alhamdulillah, añí bála así onorar dobote. Acá gorí onora beggún bála asón. Aijja onorare ARTS or notún lesson, onora beggúnore welcome gora zar. Notún lesson óibo de 22. 22 mazé onorare ki deháiyum de hoite gile side kick, loot tuloti high foijjonto. Te onora video skip no gorí fura gorí sai de buli acá gorí. Onora tóile video lamba no gorí cúru gorí. Tóile añára aijja saiyum de lesson 22. Lesson 22 mazé añára ki saiyum hoite gile side kick. Side kick hoite gile añára first of all añára ki goijjum, left side ot maijjum. Left side ot mara hoite gile añárattú first of all eçe loi foribo. Ibar eçe loi zeddúr tuli fari eddúr tuli, yián to eçe rakí oriya, yián tun dura foribo. Eçe yó noi, eçe yó noi, yián ta. Yián ta ere yiánottún aste gorí gua ki goijjum, felan diyum. Felan diya foribo, tarfore na añárattú ki óibo de iba, dobos gorí foribo, noóile no foribo. Yián tu aiyóre, yián tu fissá gorí felan diya foribo. Fissá gorí zodi no don de gile, yián tu zodi dikká de gile, engori kura mikká táibo. Te iba zehón añára zehón ekkena gorí, ikká gorí fissá gorí zehón diyum, añárar iba ki óibo? Expert óibo mara óibo. Tóile añára bala left side ot, tóile right side ot zaiyum. Tóile añára bala right side ot mazé saiyum. Right side ot mazé óido añára foila fottóm zille hoiyí, héndikka. Tói side kick hoite mazé añára mariyum de honnán hoite gile yián. Zennán hañra asé, hañra yiánore ekká gorí no felaiyum. Fa taim ekká gorí felai dile mottor, kick iba aste expert gorí no zaibo. Tói kick iba zodi añárar fool morir zennán hañra asé, e fool morir hañra yián ki gora foribo? Fela foribo. Ibar ki hoiyum hoite gile walking stance, reverse, low, side kick. Tóile yar fore añára low mazé zehón reverse mazé óiye añára bala front to front marim. Te front to front mara hoile añárattú hono position bodoli nai. Kiyólla hoite gile añárar zennán theng asé, yiánore odottún tuliyóre eddurot. Tói bala left side ot tóile right side ot zaiyum. Tói marim. Right side ot mazé añára odode hon system ot marim hoile odot. Beci duro no zaiyum. Odottún. Tói añára ibar arekkán hotá, átor añára baire duro no maijjum. Baire di maille mottor, añárattú zenne kick mara forer, kick iba furo saf ki no zaibo. Expert no zaibo. Tóile añára bútore rakím ibare. Bala, ibare añára ki hoiyum? Ibare hoiyum de añára walking stance, front to front, low, side kick. Tóile yar fore añára ehón middle ot marim ibare. Ehón de low mazé maijjó, low mazé acá gorí onora buzí faijjón. Ehón añára middle ot marim. Middle ot maitté añárattú de same. Tóile añára sai uggwá duwa. Mari saiyum de eçe. Añára first of all añárattú engori duliyum. Tarfore yiántu engori mari, abar ode engori kuraiyum. Kiyóri mari, abar kuraiyum. Maribar fore zodi añára ze entu maijjí, entu zodi kiyó no kuraile, añárattú areggwá mara foille mottor añára ki ói no faijjum, mari no faijjum. Hétolla añára zen marim, abar ode ki gorí felaiyum, kurai felaiyum. Te left side tóile right side zai. Side ot marim. Right side ot maitté yó añárattú foila same position, ek dhoilla. Eçe táki odottún. Yiántu kuraiyum. Hon system ore hoile, yiántu maijjí, od abar engori kuraiyum. Tóile añára hon system ot no marim hoite gile, eçe maijjí engori mari bade, ekká no kuraiyum. Zen maijjí, en ekká kuraiyum de, ekká. Ekká kuraiyum. Walking stance, reverse, middle, side kick. Tóile añára bala reverse or mazé maijjó de din añára bala front to front marim. Front to front maitté añárattú ekkena dhaka foribo. Dhaka biccót añárattú ei de ekká ta, kintu tulibar fore fore añárattú ekká diya foribo. Ekká ta asé, tulibar fore fore ekká diya foribo. Yiántun. Eçe asé, abar eçe diya foribo. Tóile abar left side ot tói dile right side ot zai. Tóile añára ibare ki hoiyum? Ibare hoiyum de walking stance, front to front, middle, side kick. Tóile añára bala high ot maijjum. High ot maitté añárattú hon system ot marim hoite gile, high ot zenno asé, ibare maitté añára eçe gorí marim, illa gorí marim. En dóronor mazé zen niki añárattú gar position eçe táke, e system gorí marim. Son, engori tuli, yián tuli. Tarfore yián kuraiyum. Te left side ot tói dite gile right side ot zai mara. Hoile walking stance, reverse, high side kick. Tóile yar fore añára ebare front to front mariyum. Tóile añára front to front zehón mariyum, front to front mariyum de time mazé añára edik system tíaileyó, óde foila hoibán, eçé uta foribó. Front, front, front. Tóile añára bóle left side ottu dite óile right side ot zaiyum beci. Right side or mazé óto front to front maitté, añárattú óde same. Gaare ki gorí fela foribó? Hait gorí fela foribó. Tóile añára ibare ki hoiyum? Ibare ki hoiyum hoité óile, walking stance, front to front, high side kick. Toi aziyar video óddur, toi onora acá gorí óddur ma buzít faijjón. Ar zodi no buzón de óite gele añár comment box or mazé ók, tarfore añár personal number asé Facebook page or mazé, óntu number loi añár loi contact gorí faribán. Onora zodi bála lage de óite gele comment goríban, like goríban, share goríban. Hás gorí subscribe goitté, follow goitté no fóraiban. Next lesson or mazé onora loiyóre dehá óibo.